Jadi parusik nami. Gabi bang, gabi. Lunga marsadani rohami dopo paranu putato sinaga hami na maramarangi. Sudero madro mangulupon horas galagabi. Alanyon asa ditangiyon na mata di batatang yang nami do pangiduan nami. Di pesta sa derion di pa masumasuon ni anak do parumen nami. Baimma godang mula-mula marmula do gay marmula horas. Las padomu ma godak sobada. Baimma parmusik nami. Jadi ngalah hadum ho tu godak soba idok roh nami. Coba ngidon nami tu mata de bata. Asa dia pangabian le perhorasan di ami kana maramarangi. Lumobi dia suhuton. Bam magodang liati.
medyo do sirohatta. Sa sitong na maloru niya ka ulaw na songonon, kita sonari maniu dalam mangulupulup itu hadolita. Alan yon do sirohatta. Tabad do? Iba to. Alan jumolo do ta rencanahon. Sebenar na mulu manuru adat, roro hita maniu ni hadolita. Alef aboy, para musik nami. Gabi mang. Bayi magodang anak dairi. Asa leling. Aneng marame mami tu anak kon nami. Bayi marang dairi. Atur baga.
baba mang natutua opung gesi do inata burta pubolon. Sa sitong na niyan molo kira hatoropota di kacamata tigalinga do kacamata Guru Stember kurang-kurang do niyan. Alay mungkin ala niya kaular sa derion amang natutua tukolak kami penahadir las maroham. Alan yon sayang dia mapajang umurmu omran anak siya puda dihita diho. So ni masa nihata tu parumay do tuan. Alani ang giap ma tuari na ningro hatop pa mo diliti ador muna marhite-hite paso-paso dia kapaula ni hurian ang kaningan do aka ruhut ni ulah sebagai sasadero. Tuksong ni pihata na mutar baik kami ang gidolimu opung guys ya. Las marohan di badan muna, las marohan tau di muna. Mau lihat Jadi ada orang sesuatu baru di roha lusan nami do katani hamuna anggi dulu nami. Melihat yang mati di Tuhan, song-song ini di hita bona suhuton di peparan dio putta tu sinaga. Imanong marmeme hita di arisa dari tu anak doho parumaita. Terlumu bimah di hamuna anggi dulu nami. Dungar pak marmeme hita di anak do parumaita. Las di pature-ture abu se ulot tadi arisa darion. Asi mati turani Tuhan di nama muhai satu mangujungi. Tong matuhani nama ngalihot dami na nasuburungi asam bardami sonak kita mangudaon ulot di arisa darion sasiuna yakka pangbain namune amang daftar balos sami saya satu hatta majalah balosuna segajang mamurmuna pepek sari matu mahamu asadong dope nama na renore hami tu ari bersogot atong disipuli mahatai dohonom mason yakan matua silam lam urukuru doina tu silam laba itoba marhiteon ulot di arisa darion dadak dang baru butugut nama godak pe sudah berlas di roha. Siwa buat dimahami. Songono dua sekali. Pasatami matua mong jolo. Idu dah mangale sangat dah udah. Allah. Ini kerajaan kami. Song kami kaburungunan wain saluhut. Malutung song ini beberapa nami wain disun. Balas marohani beran, balas marohani itu dimuna kerajaku. Songan itu sudah tua sudah tortor mula-mula dah hita nak kening sudah lihat dah hita jadi sonari hami roh disun nang marsoba mahami maniu kamu kerajaan ula-ula nami salut malah songan dia beri soba nami non kerajaku uli marohani beran uli marohani itu dimuna kerajaan martangiang nak kamu semua mau tu debata asang dia dilihat di hita hai baton gaben nani ula husini rupina tuari nenengro asaboy terperjagar hami hamuna kerajaan ula-ula saluna malah tungsongan dia di pertukanan non nawe upatu pahami las marha hamuna saluna malah sama dia raja ya bisa hal orang sabang boru kalau karoro mudope ber kami nga toro naik semangat na nih hari di kamusudini baik ma banyak nih yo do bisa nggak raja baru nak kili-kili makan amang permisi nami bona pasukit tano samosir tano pangaratoan dairi nang marso bausung mahami jeri sepuluh lau mani raja ni ulah asa bedamang alang-alang dairi bain dus kudang tadi
Jadi songoni makarajakku. Songoni dari situ itu masih dono nami sudah na burung dari Balia. Molotung songoni besok banium nami selalu na boru bere. Bahasa itu hatta mana manggogi peswasuna. Molotung songoni bekaraja nami. Ibaga seperti kenau malas ni roha hiza. Di nama jalu pas berbagason noen. Para makku do inang naposo. Las marohani badan, las maranin tadi. Songoni masalah nih ada di hamuna raja nih hulu nami sadu lumu ima bona hasil to malah sama pasatam itu abang. Abu elusan nami amang boru. Ngawak kerja nami. Mau lihat ma amang boru do tamu na boru. Do kaberi beberi na. Mau lo pikir-pikir hami do parangin nami tu hamuna kaburu nami do ang boru nami. Tak kuripu hami sono lasiro hamu. Alay nang ningot tamu sudia mang boru do tamu na boru. Mau lihat ma dia mata di anang di hamu sudia kaburu na bere nami. Saya takang majuara ma anak do boru na jolomuna, anak na bisu jalan na malu jalan na pistar. Na wo yuta da kabu ina ba si utono, tuari na nengro. Bere kami soba muna tu hami, to tong do di pakehamu. Tadu ni ursa si pau sau julu ni muar si patio-tion di pakehamu dei songoru ni ada bata amang boru. Mau lihat ma dia mata di bata nang mau lihat ma di hamu. Ang gia matuari na nengro toro maribur dia mu pinopar tuari na nengro pas-pasun ni mate debata do pertodion nami asa toktong dia mu torop anak do boru na bui sipatu julo mu na tuari na nengro ala ni amang boru donon nami to hamuna sinuang gadong tubu di labung na haulan ni halusi nunga hujalo hami sobba muna Roma hami manabi mamalosi buah parbusi nami bai makodak kasata dos dio Alla Sony Madia.